Sarah Aguti utie ma oloyo Dokolo by election. Ladin Norbert Mao kikume uberu tie dak peki kwanyo penteni kakari kume kama eno miro beri ye chalo minister. Kidongbe oriamo kilo bena u maintaining kama en miro beri ye kikume man dichueng bikati ilo angea makati bodu itami be TV kagi kara dichu wa kwa chirwa neno kin machalo loki obi workere kore chaman. Yes, for the total in my anatomy by TV man and Mr. Laughter yete kid winning matematica kill log angea matie katime kore one ni by election uberutie man makilwoni idogolo man karma yeah sis wal kikume ma en kono rain that one ni by election in uber by election ma better 12 ma tum ma back and machalo electoral commission wajo kere ni Jimmy anywhere tum kore ken machalo babinero kere botu result tiyo wao kama lengin ma otime kikume wako nero kong ken machalo no Jimmy eni tiye mu wor kere kore na waneno kaka eni ken manu Jimmy no tiye mu wor kere yeah electoral commissioner makilwoni Erikwane gobi ana yo kadiki yo man eni mo kadiki result lo kama leng ma bedu to ma entika wacho ni yeah ken machalo yeah by election in war kere dan makilwoni adon Janet Ross ilau ma en uchung pi NRM ono kwi marom ma aliwa chel kimi angwen kario mono eno tie 14,100 kidong bene kenen again road arid enon ma an uchung pi under noob ono kwi marom mia beyer ki piari wa beyero kidong bene Aguti Sara ma eno uchung pi UPC enon no kwi marom aliwa ye piari wa dek ki piari ngwen kidong bene Akulu Esther bot ma ochung independent no kwi maro mia ber gi pier mangwen kidong alwoch Austin Ogwal ma eno bedo Rosemary man nyapa Cecilia Ogwal kuma ma eno chung under FDC eno no kwi maromo mia bor ke pier mia aliba bor ke mia chel ke pier bichel bia bor mono kidong ngat me giki mo dong arau Rebecca ma en chung be independent ano no kwi maro mia ngwen ke pier rek be ngwen mono kit ma charo result o kate kere kore mono jimi ma ber to alwa neno ni lock eni tio kama leng ma o kate kama leng kit ma charo ya mono kit ma charo no jimi ne tio kere I by election man dong nyurni Sar Aguti ena yo loyo kwi man maber 12p man makelwoni Dokolo by election ya mono ye lok mati kore warom neno chel mogo mabejo mano ober kakati ki by election ni pen wangeni jim en ober jim mabejo to 12 kama neno ka eni ladit ma loyo UPC man kena ke kuma ena o nyuro ko jolo man makilwani Sara Guti ni eno ti loyo man makilwani by election ma otum mabedo tol ya Dokolo ti chuny giti ma yom madada pig jimi manoto di meka kore ken machalo tika nena kere kenyo mono ya jimi akana ma ochung pe UPC anti-president by UPC tika miyo foch but Aguti Sara pigin ma eno timo mono gin mabedo twal kimo kene ben ma waneno akchiel mo kene matie eno ma enen Sara Aguti tie kaga warga man meloch man ma otum mabedo twal kore kin machalo no jime eno be war kere wen kin machalo waneno kere ni en otio loyo man magilwani by election ma tie mabedo twal bot gi mo bedo gin mabedo twal kore jimo kene tie maduong mada kin machalo waneno kere kaini ya jimo kene kin waneno kere kany weng mono jimo ber katim ma kore kero waneno kere now ngich en tie maber to alpeni waneno ni pingo lungi peko yero dan makilwoni Austin nyo Ogwal nyapa Cecilia Ogwal pol karo bir kaneno man makilwoni by election pole weng ka nen latien pangan muchung no tie ma loyo kwiyo kore e kaneno dan machalo jok mochung pi wane machalo speaker olanya eno ti loyo kwiyo no meno karo but
laone pangi pengo UPC wangini ena gang ko come pa langi so gen funu mere ki gen ma geno timo i by election man achel ben mokan ben la UPC lo man ene be dag la UPC lo so yung langi tiyo ka chwa ko UPC matek to la ko chungo matek yene king ma peg betenyo kid gi mo ken mono kid machalo lokom by election which bu kere kor ke kore ma mere ulo to wonen wangeyo bene ke kore now lok me ario mama bichiere ye ena gen maber to an mama ngeni mier wakati ke boto bene kore mano in bi neno ki kore now wangeyo ni man makiluoni reshufflement o tie moti me I government pa mu palatet yuwero ka kore Museveni gen madiet mokate kama leng ma tiere da madana weng dichu tie ki ngunyu ye ena ye chimo la diet makiluoni chimo la diet makiluoni kawano neno diet makiluoni Muhoozi mebedo chief of defense ma ena ye kichimo kama leng ni ena ye webedo dano maloyo chief of defense taka eni ma tie loke tie ma kero ken ping ma pedong lare so va mere kon wonen kon pingo kitika chimo la diet Muhoozi mebedo chief of defense force machalo cabinet pa la diet yuwer ka kwata Museveni ma eo kati okere kama leng maber twal mo wajo ni la diet makiluoni chief of defense la diet makiluoni Muhoozi ma wuore ni ena webedo man makiluoni chief of defense ma loke tie ma ogamo kom dano tutwal ko I northern Uganda kidong kama kene manoti ma pat dichu but ene gin matie mano wano neno ni gin makitimo la diet Muhoozi ena tie ma beloy lokman me chief of defense kidong bena dano makilao gi tie maduata wakono waneno kon wan machalo in northern Uganda ministers mene makimine wakno waneno kid machalo no oloko wakno wano gimo mabene tie malo ena ye wangeyo ni kon wachoko kon ki ina machel wako neno kon kid mano jimene tiyo kere yore kid mano kiyer kere dano en dichu dano makiluone Norbert Mao maintaining mege maki wajoni Minister of Justice and Constitutional Affairs and otenyo ene dakte kamete kere kore dak peki kwanyo en ki ye en be mete okere dan magu kwanyo mugad magi kwanyo ki dog dano ena ye minister mekara moja man Mary Kurut na Kitutu kidong minister mekara moja man ene genario ena ye oro mugato poro kidogi gen pe dong makiluoni cabinet memwa ene me 2024 makikwanyo nyingio keneno ladit eni ena ye makiyero machalo minister of defense man Muhoozi ma en oluto uno naker mebedo minister of defense ken machalo kiyero kere kore na waneno ko actually joadi makiyer gi wamero neno ka eni waneno ilero nek futie ma maintaining office mege chalo Minister, Office of the Prime Minister, more relief, disaster preparedness, and refugees, more ilarunek, wanani anomete okere food and bibirka kenyu peke bikwanyo da omete kere pobi aka moke ken kidong men wanana government chief whip manubua Dennis Amson bere ma ake lera weng tie kenyu make kero nyo kamaleng mokene ma watika nena ya chulika eni nyo lama wanano kamaleng and Honorable Jane Cheng machalo Minister of Health and peke lao dak en bebedo tie peke kwanya kolo en bebedo tie kenyo ahol beti amongi mono bere dano ma Honorable Betty among Mati, Minister of Gender, Labor and Social Development, man and Benedict Kare Kenya Pakikwanya, and we better tea that medic better Kidong Dana Kilwani kan I think you Joma Ulutu tea in northern Uganda, political ministers Mokena any wangeyo ya okelo riembe na machalo Minister of State for Foreign Affairs tie makitenyo bena entega mete kere okelo riem and tie Kenya ma entega mete kibedo man Minister of Foreign Affairs mono oriem okelo ken machalo luongo kere and tie ma tika mete etich mamege kidong bena ngad mokene ma watika nana ya chuli ka kenni ma ena ye Nyakundu esta mona and beke mi yer kero kidong kong no one we senior presidential advisors man Makilwani Vincent B sem picha mono na machel kidong kwe twin grace freedom and kwanyo dong kere man Makilwani ya presidential advisors honorable Wanyuto
Mutende kidong Honorable Ariet Tabazi mono jo make yer gi chala presidential advisor kia CEO amo swa man jon ne kwa ne gen oluto abu bere chala secretary kidong Irene Birungi mo deputy PPS transferred to Ministry of Public Service mono ayan make kula kayo madonge kwanya ki ministry makenyo kidong bene man makilwane Beatrice Anywa tie mabene eno meteo kibiru the Minister of Water and Environment and Paul Lake dak be mete kibiru ka kenyu kore ken macharo no jim ne tiyo kere mono ye ki wi mono ministers make yer ki wangeni dan machalo Norbert Mao bene eno maintain kibiru mege Beatrice Anywa oriemo kelo weng jomo kene weng pole ki maintaining kibiru mamegi mo magra ke yer manyen ma wano ngi to twal patie mono ken machalo report tie kere mane lo nge matien ni Martin wa qulu to ya mono wan wer wanen botu ko ken machalo no jimno wor kene mona ye lok matie en Martin ni dan make yero pe ministerial state nyo state ma per tacto 12 bot in ko mera fui in my name dichu man tami be tv ka chepe subscribing wa bit bot job man dichu ko ma wakil bu lo nge ma tier wato ko be jim dichu matime area men northern Uganda kidong Uganda at large kidong bene bi lobo kulu mona ilo nge matie ma mer no wakil botu neno ken machalo jim ne kere by election tumo kidong bene ministers reshufflement o time o kore mono gen matie ma wakil bu ichama man wan machalo tam be tv ka chep foot pe subscribing we bet part you vote job man me ber ka chel ke doka dichu mana misa lafta ma mete wono ki supporting man makilone tam be tv afford twal o mete ki ber ka chel kwedwa foche kan botu ba me dugum kache o mete ki jimi dichu mano won otie kate mane wo